whakare ke mai ka te a. Whai e mea ko tala tu. E iai a. E wāru a uia. Kai te ke whanonga mai ko reo. Ko tala te mea koe ke te whai. Ai e o whā ke lahi. Ai e kā taki ke lahi. Ko kita prahi o pā e kōngo kōpe. Ka te kā taki. E iai a. E upu. E kā taki. Ko e whā e ka pepine kā taki wholoa. O pasi pehe me tokoto wholoa. Aho i wā noa e koe wata. Tangi mai o ka maiki. Ko e mamie, tari mai. E ngā. Ia ngoi kui a sela ka e rea. Ka e kai. Ka whanongo peke e tani mai. Me waha. Na e tokoto pe a sela o tai. Ko e kā taki lahi. E ke lawa e awe kā taki whai. Haʻo mawai ka ngāmi a sere a rea tausi. Pea, sela, alu a koe ka poasi. Ko whiwhi e lawa. Wake koe whanau. Alu koe. Ko wholoa. Ko tani. Nea mona ke te pie whia. Kana e ongona e sela. A e rea e te whiwhina poasi. Kana ni tala mo fua. Whakamahino e sela. E ni opa. Ieki. Uke vine sisi taha poasi. Kainga o whamini. Kau kau te whakamatala e aho ko oni. E unga hau whae. Koe kā taki. Koe kā taki whora. O pia kā. Se la mafu. Si e whae masina. Olau a koe. Olau a koe. Anu koe ku whitari mai poasi e awa. Moa mua kai taki mau tau te mau paea. Te tingari poto me. Koe ai a whae. Koe alu e whae. Alas e whae. Amore more ia ho ngai tono. O papa ho parato. O salo te ate te koe. Ngai ko foko ta pepe stai mai te kia. Ako na ki au. E pilo te mea tono. Na we se le ke ngale te ho rea ma o. O fa sama mata pule kana wo fa e ko. O fa ma tu ane kana wo fa. Awa ko sai. Moha. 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 Oi.
tau hau katu ki e hiwa ai kauhipa. Pea ngari pe o ku iai pe ai ki taimi he, ko e hāwhe hipa. Kau iai kataha i kau polau ka te muri, ke ki e whai hamanatu e ri, e o atu, ai whainga maari o ia maa. E hiti ko ia e ko whai repa pe moi hipa, e kauhipa, ko te tau hau katu repa ki manatu e ri, o hausi. Ai a koe manatu e ri e ne kaiwhai. Oia, kore atu ke kauhipa, i kataku o whahau ka kauhipa. Kau i kai ai ha manatu me rie, te ame i kau whao. Ia te kai o te tau kore pe ki kau sa, ko mai ma ka tau i hiwa ke ua, ko ka tau hopa atu ki manatu me rie. Ko ka umu, ai ia si e o kai malo.
pe fine si tahae o poasi o mali o bekia. Pea ko leilani kai siasi be heri to minioni tala. Pea ko uhi ngaia ai lele mai a famili ko ni o siasi ni ko uhi ko leilani ko ia na kau i kau na loku i kisileni i tai ko e tukua me tai ko ni ke fai na ki tau kala noa ki he angai mau no nga family mai. Malo che fine con il poasi a Milan si lava mai con la schimeria poi va vai ai offer che mata le poi mai non che mai cau sela non va a mata di famiglia a mo na poasi tu mai ai offer si fu ai cau we took off on my Natal to the so toma o que pai ring malo que mai ka ko dar que ko pa no ka ta ko te mai na ka viva que ta foca problema que para medir paus ta me si assim que me ka kai que ai fa o forma que é sala no sna ko dar ko pa no ka ni malo
ai ko e te koki ha pe ka ho ko mala. My name is Adele Paris Murphy. I am Carl's wife and Sela's daughter-in-law. Please forgive me, I'll have to speak to you in English as I do not speak Tongan. I'm sure Sela wouldn't mind as she didn't speak much English, but we managed to communicate and understand each other well as Tonganese. When I first met Sela, who we fondly refer to as Nana, my first impression was of how beautiful she was. She appeared as a regal, tall Amazonian woman with straight back. You could sit on the floor working with long for hours. Her long dark hair with a streak of grey flowing down the middle of it. Her back was gorgeous as far as I was concerned. Nana didn't wear makeup. She didn't need to. She had a natural beauty that shone from the inside out. Her infectious smile and laughter lighted the room. She worked hard for her family, sewing, looking after them, growing food for her garden, and of course her involvement in the church and her close relationship with God, which carried her through the trials she faced. In the Bible, in Proverbs 31, which we've already heard from, it describes what a good woman is and what she brings to her husband and family. I have to tell you, Nana was very close to what is being described. It says that a good woman's husband has full confidence in her and lacks nothing of value. She brings him good, not harm, all the days of her life. Wasi was proud of Nana and she served him very well. Further on it mentions how a good woman gets up while it's still night and provides food for her family. Those of us who know Nana know she did this, among many things which she did in the middle of the night. For instance, in the early days of meeting Carl, we were staying at Nana's and I heard someone get up and go outside. It was still dark, around 5 or 6, and I was concerned and woke Carl up to tell them. Don't worry, said Carl, it's just Nana picking up the rubbish. What sort of neighbourhood is this, I thought, where people just throw all their rubbish on the front lawn at night? I was to learn later that the rubbish was leaves that had fallen from the trees during the night. Nana did this every morning. She always took pride in cleaning and making things look neat. If there was a piece of fluff on the floor, she would find it. She didn't need vacuum. If you sat close to Nana, you would be defluffed and cleaned up in seconds. As Proverbs 31 says, she sets about her work vigorously. Her arms are strong for the task. She watches over the affairs of her household, and she does not eat the bread of idleness. Her children arise and call her blessed. Nana's big, strong arms were always ready to embrace and lead her loved ones. She was always busy helping. Once at work I was asked by the doctors what I had done in the weekend. I explained to him that Nana had come over and cut up the grass in the backyard with a machete, getting rid of what she considered was weeds. And that was okay, but my backyard now looked a bit like Tonga with not a lot of grass and quite a few patches of dirt. The doctor found this hilarious and always asked me when he saw me if Nana and all the grass had returned, and I know he would be very sad to hear of Nana's passing. And finally, the proverb talks about charm being deceptive and beauty fleeting, but a woman who fears the Lord is to be praised. Honour her for all that her hands have done, and let her works bring her praise at the city gates. Nana, I know that your earthly body is here with us tonight, but your beautiful spirit and soul has reached the heavenly gates, where you are celebrating and praising the Lord with loved ones who have gone on before you. We love you, and we're going to mourn and miss you for a very long time to come. But we remember you with fondness in our hearts. We are truly honoured and blessed and proud to being able to serve you as your daughter-in-law. Rest well, God's faithful servant. You have truly deserved your crown of glory. Good
mo deu kamar marwa di ngata fa ko tope o so no fa ke yun ta mo ke fa ka ta fu ko ri ko fa ko forma ko ko ngau ya fa ni ko fa tong yan fo dai fa he se wa ta ki no mata ki ta ko ri o se mo ki ka mo ni ko na ke la ba ma fai bem de novo que está no fundo. A boa gaia que há, o oceano manat meria, e manat manat meria por essa. Canela molha que faz que está. O será por assim, o será masi, o meni caia, o tornado a fatine, o milho no que canela pe olha como fanamo, e rono nganga ko te fine na sa kalong lo ta ko me mi palong mo ui au pite i ko ni awe ka kai o ta tau te tua te mo fai ka ne o na kai lea o hangi mo na na me ko fai ta na lea mo ni ma ta mo no lo to i o fai nga ko te fine a ko na i ko ni awe o ki fai o skia velena i he ngau e tu amoroto fito. Ka veha ka venga, tau te fito. Ia o ki he ngahi sa pati whamamaha e ka kai te fine, o sela, o tai mua, he o mai e ni ki rupu, o hipo te laurau e tu ngau e ka fine. Ka nge pepa mena e lano ki ai tapi ka las aho, e te fine kwa nine kai whanonga hata hai e kumano. Ki hono e. Tana tau mo te lo ai ofa e fine ko e ni ngau e te ko tu na ni sai mo ilo pa ko e sai te o ko ui ya ne o pa ha ni me a fa kai ka me e ye ta a fio e o tua ta ko tu la ko ta po ti e fine ko e ke ko ne a he ta so Ki mo furu wa mai ke varu mo furu ko ne langa ye ai ta o mo furu mata o ko tui na pilolo ko be he ne ko pale o hanga si ho ta ko dia ai fa e fita ko e ke na ke be ha ka ve na ye e hama ta ve na ko to be ai si asi ta da ke fitu ka ve na ko nga ve fa ne na ni sai Kai ta ia he. Kai ko lo to mai mai. Fofonga mai mai. Ko mana te dai ko he. Em na saya to malai to mai. Awanga sela mo ko as. Kami pe ko lau ka tau. Ko to ha ke na mi e to ko. Ko fu me ala. Ko mau ta wat mo mau to sio ya ko ri ko. Ko fa hi malau mai na saya ki fu fa to ya. Na kai lau vai fu matal. Na sa matal be be. Anak ko siya rin pa ni bata na ko na hilaw e sami himang fumala ko yung no fi to yang awe o kumohi ni malo sa ko to ameli e mo amana de o pilo pa ko te yan ku ne mohi ni malo sa o ko tu ka pa na kai lea Ako sa nga kalalo to. Kung lawe ke si ho, kung hufang ay ang buktay tawan, hukotua, falalaan. Kaya ay ang usulo ay kinito kono ay, kasi tuk tini mata, kaya fakamu. Hanepe ko na kung buwan. Tapuat na si ho, na ni oang hangahitang lah, kung hikoy pay, o si finifida. Ko se fine na ane filia e yon hono no fa aparte la fa ma o ko ta fatongia pa me na merie de fine fitani ko wai fita ko haide ni mau he ko hono ma ko na o ko hulu i makakula ko o ko tu te fa na ta mo fa ni ta se fa ka mo ni a ki fa e fita ko Hina tau sio mata pe. Na sana ke
ke te e loto no se pani. Ke e tau wha ke ma kolo a e kai ke ne masi. Hono no wala to sai malo. Pe aku ne sa feka hono ni ma. Hono ni ma ko e ke tunga mo. Pu ke hono lowi ko e a ni sin fio fio. Ko lowi ai te ko ya o pune humaki ki he ma ra lo. Pe ko ni mai te ko ya o pune ala ki he masi. Sela o fala te ko wa fonga te ko ngawe sa te. I fai fala mai he vinga ma ula ka to pe mo tunga fa fine ko to te dominion krisle. Ma salu ya te ko mo o fala ya te ko higo na sua fa te ia. Ta te toka ki mal sa ai he ko te ta o mo to fora. Wa fa ta mai mo al la mai na
sela me ko toina e ha me ko sela i veia na ino ko te hiti mai e mo ko asi ko sela i veia ke a ko mamo fa re re ko ta fa na wi te ko re ai a ko asi urei o na na ro ha e ko te ko be a ko se to tai pe o fa mo sia e o mai Tana mau kau be mo mau tau ai kau i kawa ma kau au no ia e a fraco o ma kona i pe o ba pa a pe dai rai te mo fa na wi o se la pe o de tanto tu mai ko na ro pa te ka fu e wa ke ro pa o ku be ke mai a ko ta ha ro pa de ke ta ta Ko mai ka se la ka mu pe se la o si o mama. Ya o be a ko ke fine de ke o. Ase. Dai no be o fu ha na. O si ha no na ba. O dai no le ke se. De tu i mo lo ba. De ta no bila o as. O ta ta le ko no ma ko. Ya ko fa mo de ko ai. Tala loto ko fai e fai kau e moi whānau. Nai tala, ai urunganga o se la, i mo ia poasi. Ko tu silan, te mo loto whare ko milioni. Talu lere mai ketu kai ki whakau ngai au ia. Ai mea ko te umahina, i au sa karameni. Talu lere tu ta poasi, i a peni. Ko ni sama te sa karameni te umahina poasi. Ka mahino ai te, e ngahi tala loto e kōni, mōni, kai wahe whai me oi whakine a tawina. Nā e tokanga sel, ke teu ia poasi, e ko poasi na ni whamataha e sel. Ka ko whamoni ai mea. Ke u monua, kai mai whahu. Whanau ngai mapuna. O whamo whaia, ai hoa i te sesi. O ta vei sione ka mawhani. Langu hawi kua, muna whare. Mafu malanga ka mama pua whaina te, ka koperoa kunua. Tangata i whai kau pe, mahe ngā weka koe whai kau, e api o Queensland ka pawina. Se tata ahi, ka mai kau tangata Rai se ko da maroro. Ka mai fita ko da pese si. Mai ko fa no ki eui, ka mai da o mo fi mo. Ka mo fa na. La ko sa. Ai homa mon. E ro da fa. O Queensland o do mi ni. E o ma do ko e. O mo mon. A tawa no me ria e poni, i na moui, e mo na fua kawe, mo whara mai mai e whai e to whare oi. Mau whara maro lai. O honga, e peki mo ua harea, kungai ni mama o mea, e whara atua, ai koloha mo i tāpua, e toka e hitani. Ko ia akua ka hae, e loto whare o sesi. Hoko ake, ko i hipa ma fu, ko ma wha maa roka. Umotua, e tonu hoa e manatu. Ange ka te au e mani tukui. O e mo pato, ka maro tāi. Fai e toi al kore kore ni motu o mai. Na ia taimi. O toi manatu e wha na u na mafu na. Loto wha. Na matu te iu. O e whai kumura tu o whaka. Tola e ni motu na e pau taisu. I
Ko mo e ko ma. Ka ia mo ma mai. E o ma ko na e ho, na e tonu, na e tonu. Ke se uma. Ko na uma ha mo na fa ma la e fa ke. Ko na pata pa. Ko ka wa pi. Ko ke ia ta.
Koe rane kuake anu alo peta, ne whakatuku. Koe ko toa pe, tui pe kai ka te ia, ni o na au, na maka na tui tāna. Tapi a rio na tua, na tauloro tama. Tapi whanau mo mātua mo kuna hoki. Whakatapat mawharama, o maha matapure. Whakatapat te whatikau pure, lui mo a pisia, le nangarai whatikau pure la a, i kiri po. Whakatapat ki he urumotua, a te ke whahu, na mau mo whamiri. Yang tarai se pata, kau mai kau mau lakang kau tua pe, kau lo king sule, macam minion. Aku ke pai nama hari kau, kita mau dulu keluar, kau ke saya fit kau ini, tahu kemat kau ini nanti, kau pulang dulu saya kau, menetok tahu. Tau tiri ai te whakapitaka te kutoa. Anga e ka kai te tararota patua pe, nai whakahoko. Kau hi, te uluanga whae koe, ka patita. Ko whakaukau koe te whakaralongo te tini, koe silent call. Ka mani i rea mai o kuloa. Te tau tō, a kua mai. Whakarongo long te kua. Whakau ia, ia natura sa whini koe. O ne puke māu, ai loko whare, o whāmi. O ne puke māu, ai loko whare, o kāinga. Ko ai toko tā, o whakarongo long te, a ene mo ui. Kai mana ke mutu whaalea whupama ata. O ne malawa kāna, ne malawa whaakāta e mo ui. Na koutui, tau mono ui. O minion, tau peta e roto. Tau kamata. Pule lulu pai ko ku toka sae fita ko. Whamana ku ia kati tauto. Ngāu kakao na whai sisu. Me kai ki ngāu ia ki sisu ha a tōng. Ia ko hane a whana. Kene whakalelei ia ki a mama. Kane ne ngāu a te a sākra me mite o moe. Ke liu ai mo mau me lino ai ai universo. O ku whiu a mamana te whainga te whakamelino. O ku ngāu a te pēsi i sū a sākra me mite o moe. O tamat matai, o lopu pakari tiane. Ko hono sino, pia mo hono tata. Koi, te te whakamerino, a noho e whamiri, a noho e hiasi. Mo e tau roto, o whai mi taimi ki tāne. O koto e whakamanatu pia ki me se koe, o mea e teia e taka kua pere. A sione mai tolo. Me e stau. Ka hiki toka. E sione o toha o se peti. A kos peri a sione. Tamene i ti seri e tolu. Una sione e ua sione e tolu sione. Ia mo whaka
Pea kuhana e sione I here te whakakau. Koe tō tangata koe ka koe muaki si ati. Hake ai ngā whai na taa o e rotu, tau te whita, ki ono whakawhipaki. Mo pēnga I te tau e rotu whakaritia ne. Mea raha te haira, e muaki si ati, ko e whakahe. Tāma te I mukiri siu, ai rotu whakaritia. Kono o hake mai ai poto whakauhina o Kaukaritia. Kene tau whia I tui Kaukaritia ne. O whia I mea koe toi tu. Me he mati. Kai ilo ia e hata. I he kuongu ia o whia I mea koe toi tu. Ia ka whakakau ia apostolo, ke tanak, ke tinau tolu, o whawhana ak, he kau empola I lomu. A lotu whakaritia le, ia mo tao he tinau tolu, kou hiu ke tui, o kutoi tuwe na. Ka whamoani kutua beri. Ai ngā au e whai e si su pa mai kuakti a si. E kutui ke ki vese koe ni. E nai oka pēhe kuakti mā mai. Nāne kuakti mai anu aru tō pēta. Ko hi koe e katoa pēhe tui piki pai. E wana au. Koe tui. Kune hanga tata. Ai uhi ngā. Kai rā kai, o kumu ai uhi ngā I he tui. Ia kumahino ka te tau toro, ko sia si pāke. Lahi ane whaka uhi ngā mu, o kui mui he tui. Ko mea ia, na kai tui a kō masi he toi tū e hiki. Koe uhinga e toki alape o blu ke whakamoni me ke toki tū. Me nā tūlai a uhinga. Ko whau ke whakamoni me a katoa me. Ko dai ngai tū a si tū. I roto whare, kani te kaua tō mas, hara mai. Ngā rata. Thomas. Gāne si manu I a ki ngā tō. Ngā tui pē, o I kai mamata. O poro pole. O whakamoni e si su. Whakamoni e si on. O e tau uhinga, o ku ngata pē I roto whata. Ko e tui, te ni alo ki tau tōru. I roto whata. Koe whakarolo o lahi e ki mea koe ni. Ngai whenga e sion, ke whakarolo o lahi ai Kaukaritia ne. Koe e tui piki kai, hei kai au. Hiru e kau toke tā, ono whakakau, e kai toko pēke ai au. Māki awa, me kamata pēre, me kamata awa. Ono whai tō, nai whai tō e si. Na whakatua meri e o mai si tū, māki tau tōru ka roto. O e tari ke te mati, pia ke tōku whakatua mara. Te mara e pure ana e o tua, roro toma ho kei moku. O e tatari, o ku Presentine, o ku Emanuela Sisu, I ho tau roto mā. O e tari te mate. E ko tai koe te mate ai, te mate ai. Ko lo kia māma.
haere mai a si suke, mata, hema. Loro toma e mata i present time, e pure a mano. Quindi non ha azione mai toma e sta. Con il falamanat che capita, o tal ma be pure a o tua. Loro toma e tal mo. O e tatari. O e tatari. Mahuina ma tal tona. Tatari si su, tal tui pikitari e tal mo. O tu e o mana tui be. Aqui tá no. Neto, na matapu. Algo que tu ocorre algo como a tu vida. Agora que tu vida, minha mãe é bombom, que é o bombom que ela não está por ele. Agora que tu vida, que eu não nato agora, que lua me ai, fez tudo que tu vai, olhar aí como a tu vida. Lua está mais que tu me bombom, o ata, algo de fia, algo de todo lá, porque tu vai tamanho de coisa, de estar na mão, não mate também, é todo aí, vamos matar a estar na mão, como a copia, o loro a ver a onde tu mate. Se on vai tolu esta no. Kun ne arvitaan tolu tuo pantoka. Kun opet ihan piki. On kai mattaa tolu. On kristiani. Ohra rahmoni on vaattaa tolu. Teille fakaloloa kapaho. Eikä tätä loloa pelakekoita. E oppi, about tui mitään. Kihe on tuo. E oppikin tuo vai tuo. E kai lämhä kupingaa o iloa tuo vai tuo. O tui. Tui mitään. Tänään on vai vai kau. Kai meni. Minä vaan. Tauti loppu. Täällä nuo tau anu oli. Ja täällä nuo ei paikka. On iloinen linja. Ai tauti kui atam kisias liikki. Kui kakkaa sillä. Kui feinti leimi. Kihe iho. Kihe melko tuo kepa. E mari que caca. Vou treinar aqui caca e vou tentar. Aí se assustou assim. Errei. Mas se assustou. Agora que ele me apitou. Porque já foi de rato rápido. O não camata e assim a tonta. Deus. O tamata é o tu. O tamata é o tu. E o filho do ele como boas. Estava pitado. A ele como um marcado. O que se acha que estava ele. O que me ia todo tamata. O final todo o cacai. O final novo. E o feito. Nai ai maat ilmu aksenturi keturia oi nele ai oi tot oi kalma ata oi pulai not pakristia ese será más oi pula oi lotu como ul aha Nai tai, nai si pai
whānau, ka mātua kuna. Ana ke ukunga, koe uhi, koe loko hiri. Ua matu, ka maa ana whāmiri. O tau kai miri, i ngā alo whai he whae ni kamai whai. Ia pāra maa tau. Tawanga pa me la maari maa mwani na kua. Ia ki mōtō whāmi. Maa ka pia maari. O anō. O i koe maa wai kok. I loko mai ka me la maari e whāwhare. Ia ki mōtō. Kodoa pia kai no tu. Amen. Tō mea no mahiwa ki miri. Tau hiwa. Kai na toku la koe, o la hiwa. Ka mo wini atu te, o la hiwa. Ka teo e tōni te o sangarai e te. Puki hoko o la tōku te, o la hiwa.
o mea poko ngā. A mea kumau ka hoki o mamani. Ki gai ke maure atu. Nā moe mea kumau ka kau ki ai. Toka a whio ai a e a whio ai. O ki gai marawa e haatangata. Ke mapakamatara o la hi. Ia mo o koto. E mahino ka ki mautoro. Ko mau tatau. Ko e i o pakatupu. Ka petai lai o mau mari e tapa kolo ko e. Ko e whina ngaro lelei a fiona. Ia maho kilu ala mo tau mamao. Ke hoko mai o ai kakana ka koe tangata. Ia mara mai ma ki mau tōru whahinga e pū. Ki mau tāno atu me kua tatau ki loko tatau. Ai o tua mā o ni. Ai o tua koena i kai lea ki ai. A hono kakai ki. Nā kai ngā marama ko whioa. Ai whukoma a whioa. Ka petai o mau lau maari. Nā ke whina ngaro ke kumai ka mau e ko si tukai ki. Ke marawai mau toro. Ke mau rea. Koe kauanga hara. Ke maa o ni mau ka whioa. Mau whamaroa. Mau whamonia me ka pini. Nai kai paku. Ai toko a mau eki. O kei tasi tō wiki te. O mo ui ai tō tangata ka mo tō tangata. Lawe nonu i ai ki mau tō me. Mau te tia te whamaro atu. Uiwe mau i kuna. Ai apa koroa koe. Leo mo mau kumataha mai. E whare mahu hiu. Mau whamo o ni atu kei hende. Kei hende ke wharotora hiki mau tōra. O ia ngai ai mau whanong i mo wini. Ke ui mai taha. Ke ke tuwe mai taha mau tōra. Mau whanong ai a. Upai mi kai ki tāni ki. Pau he kai kaumai a whiona. Koto kula no atu. Mau ngāo upai. Tua mau whamata ke koe. Ko hiku ngai katongia ko tua pēr pamanaki ai. Ai uru motua. Roto i arau maari e teina. Maari ma katupita. Ai katongia ko tua pēr. E whakamāwai ni whae pita. Ai whahu. Mau moi ai kene mowui ke te koe. Pai tāpa kina. Whakarangirangi kune whai. Ewa nā mama. Me te maru mako maa mponi. Wihene o whamiri. Ai no ma koe o mama e tatara tamai tangata kutoa pe. Maru utu nā ua. Maru o whamiri ko iko katongia nā. Eiku. Ma wangata te koe ko iko o tarai te kota. Katongia e sia ti. Ki whae e pita koe. Moi atu. Aka nā tōru ma kāi na rotu wai. Kāi na rotu ki sleni. Ma rotu pio kore rā maare no na ni. Kā whare te nā tōru. Kau pure. Kā māru. Ati kau kake kau kutoa te. Ko hiko teo koro ke kompungi. Mono ia e kona o mara. Ko tua katongi a kona o whai. Hei koe uri ne pōko ni hao pia ki mau tōru. Kaya ngai whaingata kei ke e ui. Whakamore te ngai whaingata ko ia. Tuke tau tuako. Whaka mai o rā maare o māhona. Kini o whaka mai mo ui. Tuke more ai o mau mahi ala me si. Whakamore. Ulu atu mo ui. Mai atu. Kei ka hako ki hako no toro ko mau ngātu o tuana. Makamaka māroro. O wai ko mau roto. Ka tontone mau mahi maharo.
mafio talotonga. Fatak te poto taponi. O fatapui ke kaya e tau whawhi angai maa ngoni. Te tau otua. Fatapat kia hoek. Kau maha tau whanua. Fatapat ke taine whaho. Koe muawak. O kone ama whatoto naua. E maunga ke les whakalau maari e. Koe aho whakaloa koe ni. Fatapat ke taine kore seri. Sela. Mafi. Fatapat ke whaiskau pure. Kau maha tau eiki. Fatapat ke siasi ekin. Fatap ke o family. La kau kore whamore more kau whatua wat. Tupe mo ke uhi whatui tau mo. Ke whakakato atu a whatongia. O mafi whatongia tau. O hari hau. Kau lau mono lau tau pat. He aho whakaro a koe. Pene aho koe ui ko whai. Me tai ha mai. Ke whai e whika. Nāne ai sia pēr lai kolonga. Ene tau whatongia he siasa e kiri. Ka kua koloa ia. He le me tonga me ako aho si. Ke whakakato si o mau whatongia tua. Whaifkau. Taru me aho. Nai tōtō nau ai ai pe aho mai whaingata. Mō huluni hoklota whare. O hangei koe whanonga nai ha. Hala ki e me ati. Te ke whakarota lahi iau. Te ake ako iau. Kai te ei hamea mahu i ngāre. Kai whalala e whamiri koe ni ke eiti. Koe ahoni. Koe ngaru tuku e. O mō tau whatongia. O mō whakahiki-hiki. Pe kofi e whia a kaua atoa. Ke whoki ki tanga e. Koe tāno me rie. Me siasa e kiri. Koe more more ake a te koe. Ka wiai hau tono no. Tuku ke whoki moi a ki hau whoa. He koe whanua. Nā ki toku mei ai. Ka mō tāno no ake a te koe whaifkau. Koe te wake a whaheke heka. Koe whae whita mai a bongbongi. Te o moriri mai a tāpua ki. Whakakoloa atu koe. Te tō whatongia mo ke whai. Te kamata mai whae tāu. Whakonferenisi o tāu koeni. Lelele mai malanga. Kau tatau atu. Walo ke upotua. Koe I whatau ke atu. Koe tai kona e toka sela ta aho mo fupata. Kia ke hiki mai te whakau ke tutuku mai. Ke tutuku mai whalai te ue awe me hiki a sela. Kami ki mua ai kaka ue se kua tā pohe pui. Kia o rere ako tōtou ahi a kai pēru pohe. Kia tamai nā tōru koe Pakutani a sela ke whānau. A koe a whalai te whānau koe taha mohe sela. Tāta e uta wha tā tamai ki whai pēru pohe. Kei ua o tau whai te tātu ki tari kare kita o ngā whakaste. Kare kita e ngā whalau maari e kutoro, kataru e tātari e kutoro, e tau mai e wā wa tāparate. Ki e maa reses. Kia hiki a sela e whā. Ki e tānoa koe kare kita e. Ka
hape. O mai no gau kare ni ka ku mo tu a pa mi. Pe tangata e bia ya kana. Ka ta pe na ku. Ka ta ia i de malanga i se la. Ai be ma lava mai e fi. Ya fai ma fa to ya un po. Ana fe ba ua e fa mi ke lava e bilalo i fare ma te tenis. O fa osi e a po o salo te fofuka. Ka fa hai to. Oi, ko tare i da u to ma ilalo e fare ma. Ai to fa ka to fa to ia e fa mi o ke malanga. Ya foi malanga ke os pelo o flu e ika pia dari o avi dari ika ia ika ia vinga da fola o ia ta o ia pe family o ia afi de fai mai kada ika ika ia sela ia te ka family ka ia ka ia o no o o ia de fai oi patau dia ke o pai o poa poa o kaya ki mito da spau vai ta mala vai dire yo ni malo Tá bem.